ndeti mafusa achakwera chimene chikulimbisani mtima kumalimba mtima kuti mukayime pa 16 September mukapikisane ndi professor ndichani pa tsiku limeneli. We have one option as Malawians, unless Malawiyo atakhauzungulira mutu alibe option imeneyo, koma Malawi tindi option imodzi kuchotsa Chakwera ndi MCP. That's the option. Tikakuchotsa tidzakumanga ndikupisa ku khoti pa milandu itatu. Mulandu woyamba udzafotokozi mmene anafera Sadiki Mia. Mulandu wachiwiri Chikangawa, umenewu ndi mulandu wopsa kwambiri chifukwa unabisa black box. In addition to that, pali mulandu wokweza zinthu chifukwa zinthu zimene ukukweza izi ndiwe Chakwera ukuba ndalama kusoyesa forex ku reserve bank ndi kumakabisa kunja. Thereafter inflation is high, katundu akwera pasika amaya kuzuzika, umenewu ndi mulandu wopsa kwambiri. Chimwendo Banda malangizo apadera iweyo kama zitenga ngati ndani, koma ndifuna ndikuuze lero wapala maudano ochuka kwambiri ku MCP opposition. Ukadzadwa kamboma munthu woyamba kuona zilango uzakhala iweyo. Tidzakutenga ndikukusunga kulikoma, utosa kulikoma ndikukusunga kuchitipa, uzakhala miyezo ochuka kwambiri uli prison. Chakwera ngati wasokonekera, Chakwera ngati waononga dziko, mmodzi mwa anthu amene mamunamiza ndi Chimwendo Banda. Sosten Gwengwe, Esen Hoankaka, Robin Lowe, nduna zambiri gospel kazako zinachosedwa chifukwa cha Chimwendo. Ndikunena pano Chimwendo Banda ngati secretary general akuonesesa kuti anthu otchuka nkhalakale ku MCP aluze ma primaries, akuti kukonzekera 2030 adzakhale president. Masanje echani iweyo ukakhale president munthu olayikira mabasi. Chimwendo Banda ife timakudziwa bwino, woyamba umagwira ntchito ngati kalaliki wa division, unachoka kumeneko umayenda na Dumbo Emani ngati wa Young Democrats. Tina nero lidzamba ma mega farm leya ndikunena panopa tini ma mega farmers ali mang'ono oposa 800. Ma mega farmers ali mang'ono. Zolankhula zake zoduka mutu, chanzeru chimene nacho ndi mimba, kufufuma mimba kunyenga, that's all. Palibe chanzeru mutumu. Ma mega farm ang'ono. Chovuta kwambiri pa nkhani imeneyi anthu osaphunzira ngati amenewa amakhala anthu oyipa, anthu asanje, because amamunamiza president. Lero Chimwendo Banda akulamulira makhoti, kandala ka chief justice, kandala ka ku judiciary akuti zikamanda kakumvera Chimwendo. That is why judiciary right now is useless. Kuna anthu anzeru kumene kuja majaji ozindikira lero akanga mabulutu chifukwa zikamanda amene is politically motivated. Akumvera Malawi Congress Party, kumvera mbusa olalikira mabasi, akumvera kalaliki wa kuchipiku, dziko silingayende. Imagine the whole judiciary kumamvera mabulutu ngati amenewo, the whole judiciary kumamvera kama jacket, the whole judiciary kumamvera munthu oduka mkono. Nyamata ameneyi ndi oduka mkono kumawankhanza. Nyasi zimenezi tikuchotsa pa 16 September, tikuchotsa pa 16 September, whether you like it or not.